Ҫуллахи шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫанталӑк сивӗ тӑнине пӑхмасӑр 3 уйӑхра Шупашкарта Атӑл хӗрринче 2 миллион ытла ҫын каннӑ. Паян Шупашкар хула администрацийӗнче тунтикунсерен иртекен ларура шыв ҫинчи канӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал республикӑри кӳлӗсемпе юханшывсенче 34 инкек пулнӑ, 25 ҫын путса вилнӗ, 17-шне ҫӑлса хӑварнӑ. Чылайӑшӗ ӳсӗррине пула пӗтнӗ. Ларура хулари ҫул-йӗр тавра та калаҫу пулчӗ. Мускав кӗперӗ ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Кивӗ кӗперӗн ҫулне аркатаҫҫӗ, тӗрек юписене те ҫӗнетеҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене тасатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хулари Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ урлӑ ҫӳлтен ҫуран каҫмалли кӗпер хываҫҫӗ. Геннадий Айхи проспектӗнче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн Улатӑр ҫулне ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн тумалла тата ҫула М-7 трассӑпа ҫыхӑнтармалла. Малалла ларӑва пуҫтарӑннисем авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тӗрлӗ шайри депутатсен суйлавне хатӗрлени ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Шупашкарта сасӑламалли 23 вырӑн пулӗ. Кашни участока кирлӗ техникӑпа тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Алӑк патӗнче металл тупсан кӑшкӑракан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Суйламалли саппас вырӑнсем те хатӗрленӗ. Унпа пӗрлех суйлав участокӗнче халӑх валли культурӑпа спорт мероприятийӗсем иртӗҫ.